les ascètes, des pieds qu'aux jougs de fer blanche, esclaves enchaînés, hélas, avait fini sa belle destinée, et qu'un dernier soupir, un souffle harmonieux, avait mêlé son ombre aux ombres de ses dieux. César, dévoré d'une soif éternelle, tarissait le lait pur de l'antique Cybèle. Pâle, la main sanglante et le cœur plein d'ennui, d'une vague terreur troublant ses longues nuits, il écoutait, couché sur la pourpre romaine, dans un sombre concert gémir la race humaine. Et, tandis que la louve aux mamelles d'airain dormait, le dos ployé sous son pied souverain, il affamait, attend les jours expiatoires, les lions de l'Atlas au fond des vomitoires. Inépuisable mer, du sommet des 7 monts, couvrant l'empire entier de ses impurs limons, nu, horrible, traînant ses voluptés banales, la débauche mêle les grandes Saturnales. Car c'était l'heure sombre où le vieil univers, ne pouvant oublier son opprobre et ses fers, gisait sans Dieu, sans force, et fatigué de vivre, comme un lâche qui craint de mourir et s'enivre. Et c'est alors, plus haut que l'orgie au bruit sourd, qu'on entendit monter l'appel des nouveaux jours, cris d'allégresse et cris d'angoisse, voix terrible, d'amour désespéré vers le monde invisible. Les bruits du siècle ont-ils étouffé votre voix? Seigneur, jusqu'à quand resterez-vous en croix? En vain vous avez bu l'amertume et la lie. Le monde se complaît dans sa vieille folie et s'attarde en chantant aux pieds de ces dieux morts. Au désert, les sages et les forts. Au désert, ceux que l'esprit convie, ceux qu'a longtemps battu l'orage de la vie, ceux que l'impie enivre ses coupes de feu, ceux qui dormaient hier dans le sein de leur Dieu. Au désert, les hommes et les femmes, étouffons dans nos cœurs les voluptés infâmes. Vers la gloire des cieux éternels déployons l'extase aux ailes d'or sous la dent des lions. Multiplions-nous vos douleurs adorables, Seigneur, que nous soyons errants et misérables, qu'un soleil dévorant consume notre chair. Le mépris nous est doux, l'outrage nous est cher, pourvu que, gravissant la cime du supplice, puissions jusqu'au bout tarir votre calice, et, tout chargé d'opprobre et couronné d'affront, d'une épine sanglante, auréoler nos fronts. Ô morne solitude, ô grande mer de sable, assouvis nos regards de choses périssables, balaye à tous les vents les vieilles vanités, de poussière sans nom des dieux et des cités. Et pour nous arracher à la matière immonde, ouvre ton sein de flamme aux transfuges du monde. Fuyons. Voici venir le jour mystérieux, où, comme un peu de cendre aux 4 vents des cieux, la terre s'en ira par l'espace sublime. Ah, combien rouleront dans le brûlant abîme? Mais l'ange par mon nom nous appellera tous, et la face de Dieu resplendira pour nous. Ô rêveur, ô martyr, vaillante créature,
qui, dans l'effort sacré de vos nobles natures, poussiez vers l'idéal un sanglot éternel, je vous salue, amant désespéré du ciel. Vous disiez vrai, le cœur de l'homme est mort et vide, et la terre maudite est comme un champ aride, où la ronce inféconde, et qu'on arrache en vain, dans le sillon qui brûle étouffe le bon grain. Vous disiez vrai, la vie est un mal éphémère, et la femme bien plus que la tombe est amère. Aussi, loin des cités au bruit tumultueux, avec le crucifix et le bâton noueux, et d'une âme promis illuminant vos têtes, vous fuyiez vers la mort, pâle anachorète, pour que nul œil humain ne vous revit jamais. Vous montiez ça et là sur d'inféconds sommets, et, confiant votre âme au souffle des orages, laissiez dormir vos os dans les antres sauvages. Ou parfois, en songeant, sur le sable embrasé, que tout lien charnel ne s'était pas brisé, que le siècle quitté recevait vos hommages, qu'un tourbillon lointain de vivantes images, d'un monde trop aimé repeuplait votre cœur, que le ciel reculait, que l'homme était vainqueur, troublant de vos sanglots l'implacable étendue, vous déchiriez vos flancs d'une main éperdue, vous rougissiez le sol du sang des repentirs, et le désert, blanchi d'ossements de martyrs, écoutant ces lions remuer vos reliques, s'emplissait dans la nuit de visions bibliques.